Horasma dihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asin roha madihamu dohok dame nasiat debata mata dohok sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hatta naga beturpuk jamita di partangiangat di bagasa tikion tarsurak do di poda 10 ayat 10 sahat 20. Ta pawitihu majo hatan itu puki di bagas rohat tabi sonom madidok. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asa siri. Jala tagonado mangomo roha hapatason asa perak. Dalan ni halak partigor medaudo sian hajahaton. Marhamaul hosana sendiri do manang isi na mga ramoti dalanna. Matua gijang ni roha do patujulo ni haje polon. Jala hati buod diri patujulo ni hatinggangon. Tagonado serep martodi rapdohot halak nadangol. Asa merbagi tabat-taban rapdohot najukat. Manangise namarati-atehon hatani dibata. Jupangan nadenggan. Jala halak namar haposa tu Jehovah maruli tua. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhan ta Yesus. Terberita do panurak nitupukon ima Raja Salomo sahalak nabisuk. Jala viral do berita ni habisuhon nai ditikii. Sardo itu saluhu bangsu perbegu na di humaliang ni harajaonna. Jala pola do sape marroan halak sia saluhu bangso. Sia saluhut akaraja di tanoon. Naing UBG jala mangguruhon habisuhon ni si Salomo. Buidu itaida di sada Raja-Raja 5 ayat 10 sada do 14. Memang ido jumulu dipangido si Salomo siap Tuhani. Uju mamuha manguluhon bangso Israel ibana. Ima uju didok dibatal tibana di bagasan dipina songonon. Pangido ma manangaha silihonok kutuho. Dakpit torhamoraon sere perak dohot hasangapod di pangido ibana. Alai rohana patas lahu manguhum bangsoido. Asa mampu ibana manirang ngadenggan sian naroa. Ido parjolo di pangido si Salomo tutuhani. Lomodo atong rohani Jehovah. Ala songoni pangiduan si Salomo. Dungi didok debata matu ibana. Ida ma lehonokku matuho rohana bisuk jalan apatas. Asa unang adong tudus sokosian narubi akanok salpui nang natubu muse. Akup nii naso penangidope lehonok kudutuho. Nakamoraon, nakamuliaon, asa unang adong tudut soko nang gosahalak di tonga-tongannya karaja salideko mangulu. Jadi hapistaran manang habisuhon ido jumolo di pangido ibana siad debata. Jala hapistaran si songoni jupang ni ibana dui marhitingulu na mabiar mida debata. Laos hapistaran si songonido sa sitong na nanaing odol hono nitupukot tuhita. Lapatan na ditugu-tugu turpukot dong uluta asa say toktong marhabiarat tu debata. Ay ido ojahan ni haborhatan lahu mangguruhon dohok makanguluhon hapistarani. Jala hapistaran na songonima na jutjut diguari habisuhon na siad debata. Marhite hapistarani gabi boton nama lahu mamake manang mengelola na adong di ibana. Bohama bahenon ni sasahalak tutu isarana mabuah sepeda motor muludang diajari hian.
Baulu ma gabi mabuat parmarani tu ibana. Ulu ma martinggangas siya motori. Dungi motori pe tong ma marsap-sapan. Jadi gabi mabuat parmaradoi tu dirina. Mulu so diajari hian. Dakkola ni asa awet kendaraan nai rupani toturi kok do boto onna sadihari manggati oli ni motor, sadihari ikut di servis dohot akan asing asa unak kola nama make di boto rupani alai rikok dotong boto onna perawatan berkala. Dungi asa unang patubu parmaran di dalan barikok dotong boto onna akka rambu-rambu lalu lintas. Ba unang dua tong holar ripe mabuat sepeda motori di boto. Dungi dapat lampu merah aturan nek kosodo alaya la sudia tusi sahat tusi ulu magabe di padalat torus. Dungi ulu ma terjadi kecelakaan. Salah satu contoh dari rupaning taringot turikok ni hapistaran manang parbinotuani. Asabui dengan parguna hononna akan adong di ibana. Nang dihalak kita batak pe, bagas do tersuan rikok ni hapistarani. Ido uban na sapi adong erdena berjudul anak kokido hamoral diau. Hugugo pe macari arian nang bodari lao pasikolaho geleki. Naik kodo sikola setibu-tibuna sitap ninatolak guguki. Imaru paning sebagian didok di syair ni edde. Nama ngodolhon rikok ni hapistarani di ngulu ni akageleng. Ai ido muse modal ni gelengi lahu mengalului akka japalan nalomaki. Donga sahapor siaon asala songonido nang perdalanan di nguluon. Rikok do hapistaran nasihat Tuhani. Asabui taat tusi dia do napatut siulahonon. Jala dia nagabi patubu parmaraat di tonga-tonga ni nguluon. Di bahenima didok naking diturpukon adul do dumenggan mangomo hapistaran asasiri. Jala tagonado mangomo rohahapatason asa perak. Memperoleh hikmat sungguh jauh melebihi memperoleh emas, dan mendapat pengertian jauh lebih berharga daripada mendapat perak. Merhiti hapistaran manang habisuhon nasihat Tuhani gabe botoon nama lahu pasisihong ngulu nasihat hajahaton. Ramotan nama perdalanan di nguluna asa holang sian hamaguan. Jala sebalikna botoon na do mamakke ngulunai tu akka ulaw na denggan. Jadi akka halak na mangomo hapistaran dohot hapatason ni roha na siya di bata, ima halak na say marhabiarat tu di bata. Na madalani nguluna say marguru tu panugunugun ni Tuhani. Alay sebalikna akka halak na say marguru tu dirina na si marguru tu guguna sabing tudus dui tu halak na mga sahod dirina. Jala halak hisongoni tudus dui na suolo marguru tu panugunugun ni Tuhani. Jala iman aking na nidok nitupukon nagijang marroha. Hapedang disadari laos hagijangon ni rohaido muse mabanibana gebetar jepol tinggang manang hancur. Hidup banarok padohan, puji Tuhan, haleluya, puji diri hamamago. Ay halak nasay mamuji-muji diri, tudus dui tunamargijang ni roha. Donga sahapor siyaon, marhite nasay mangguruhon hapistaran, manang habisuhon nasya Tuhani, tugu-tugon na manguluta, asa holang siyan hagijangon ni roha.
asa holang sian akka hajahaton. Alai gabi di bagasan haserepon ni rohama mangihutton panugudugun ni Tuhani. Di baheni tagonama manaon na porsuk alani parsi hohotonna mangguruhon hapestaran nasihat Tuhani. Jala na manugudugun nguluta mardalan hobbartulo manirohani Tuhani. Daripada gabi sarobang dohot akan najukat, dohot akan namargijang ni roha, HP gabi madabu do tuhamaguan di ujungna. Atong tapangido mahapistaran, habisuhon nasihat Tuhani. Ima marhite nasetotong maparateatehon hatani Tuhani, dohot makaposi de bata. Hatani Tuhani ma totong tabain, gabi sulu-sulu jala hatiuron di dalatta. Asa jupangan akana denggang nguluta, jala maruli tua nasihat Tuhattai. Amin. Martang yang mahita. Mauliate maali Tuhat di hatam na kubigihami. Perbisuhi mahami, mangulahon hobar tulo meniroham. Di bagasan Yesus Kristus, martang yak kami. Amin.